Коронавирус азардихъ женг чӀугун серенжемрай сад лагьай вакцинация авуна. Нариман Шамсудинович, куьне чи райондин кьиле физвай и важиблу мярекатда сифтебурукай яз иштиракна. Ягъай рапуни куь сагъламвилиз гьикӀ таъсирна? Сагърай, чухсагъул, авай гаф лагьайтӀа, ахьтин чӀехи, аквадай дегишвилер сагъламвилин гьакъиндай хьанвач. Гьа авай гьал гьикӀ тиртӀа гьакӀ хьанва, ну, са тӀимил кьван, мумкин я ам рикӀик кваз гьакӀ хьун, хумаяр жедай ахьтин къайдада са вуч ятӀани хьана. Санлай къачурла секиндиз алатнавай месэла, чкайрал алай, кӀвалахрал алай, вакцинация, вакцинадиз, вакцина авурдалай кьулухъ, и коронавирусдиз акси раб ягъайдалай кьулухъ ахьтин чӀехи дегишвилер хьанвач. Лагьана кӀанда хьи, сад лагьай жергеда куьне лугьузва, эхь, гьакъикъатда администрациядин чун са шумуд касди ахканвай анализар, амма гзафбуруз ихтияр ганвач духтурри, вучиз лагьайтӀа абур начагъ хьанва. Начагъ хьанвай инсанриз, чпин ивидик антителар квай инсанриз ихтияр авач вакцина ийидай. А чун инал хкатнавай пуд кас чна авунва вакцина. Вирибурун гьалар пис туш, кӀвалахрал ала, кӀвалахрик ква, кӀвалахрин яцӀа ава, санлай къачурла ни ихьтин гьалар арадал атанва. Куь фикирдалди, куь кьатӀунралди вакцинация авуникай инсандиз себеб жедани? Гьелбетда, жеда. Сад лагьайди, им чи илим вилик фена лагьай гаф я. Вучиз лагьайтӀа чи гьукуматди ва чӀехи гьукуматрихъ галаз сад хьиз, вакцина арадал гъиз хьанва. Им чи илимдин, къе лагьана кӀанда хьи, илимдин, Россиядин илимдин югъни я, им муькуьлерикай менфят къачуна, вири илимдал машгъул инсанриз мубаракни ийизва. Им илимди зурба кам авунвайди я чи гьукуматди. Кьвед лагьайди, чи вакцинадиз гьуьрмет ава маса уьлквейрани. Евросоюздик акатзавай уьлквейрани чи вакцина къачузва, вучиз лагьайтӀа гьадан таъсир хъсанди я, адан метлеблувал хъсанди я, адан ери хъсанди я. Гьа са вахтунда ада гузвай ихьтин алава четинвилер, азабар лап тӀимил я. За лагьана кӀанда хьи, чна авуна кӀанда вакцина, вучиз лагьайтӀа эвелни-эвел жува жув хуьзва. Жувак къвалав гвай инсанар, терефдарар, юлдашар, багърияр, мукьва-кьилияр, яни гьар юкъуз алакъада авай инсанар, гьабур хуьн жезва и вакцинадин куьмекдалди. Пуд лагьайди, вакцина гьамиша авай месэла тир, атӀа гьеле Урусатдин империямаз цӀаярикай хуьн патал, цӀегьерикай хуьн патал, къиздирмайрикай хуьн патал вакцинаяр арадал атанвай тир. Куь рикӀел аламатӀа, гила куьн мумкин рикӀел тахьун, чи девирра, ну, вири девирра ийизвайди я, амма цӀаярикай, цӀегьерикай хуьн патал чазни мантуяр, муькуьбур, атӀабур, жуьреба-жуьре рапар язавай тир. Гьелбетда, рапар ягъайла, инсанди, ам яз алава шей язавай бедендик, са тӀимил кьван таъсир жезвай тир инсандин беденда, сагъламвилин, ифин хьуй, я тахьайтӀа кьил тӀахьун, ахьтинбур авай тир. Гьамиша авай кӀвалах я вакцина, и вакцинадикай себеб авайди, вакцинадин куьмекдалди, исятда авай анжах са такьат я вакцина и азар акъвазарун патал, и азарди чукӀул хьун акъвазарун патал, и азардал гъалибвал къачун патал авай анжах са и такьат я вакцинация авун, раб ягъун. Чаз интернетра аквазвайвал, инсанри лугьузва, вакцина авун герек авай кӀвалах туш, ну, гьадакай са хийирни инсандиз авай, куьне ийидайла квез кичӀе хьаначни? КичӀе хьун, тахьун, за квез гьикӀ лугьун, Етимни лагьайвал, айибмир инсан я лагь дустариз, гьикӀ ятӀани са тайин тир кичӀевал жезвайди, адан таъсир интернетрин, муькуьбурун, тӀабурун гьар са инсандал агакьзава, жуьреба-жуьре сиясат тухузва, таблигъат тухузва чӀуру, вакцина герек туш лугьуз интернетра, муькуьн атӀана. Гьа са вахтунда чӀехи алимар, пешекарар рахазва вакцинация авун герек тирдикай, лазим тирдикай. Вучиз лагьайтӀа чӀехи гьукуматри вакцинация виринра физва. Израильда 60% халкь вири вакцинация авунва. Объединённые Арабские Эмираты, гьана вакцинация кьиле физва, 40% халкь вакцинадик кутунва. Чи гьукуматда лагьайтӀа, чи гьукумат хуьзва, гьукуматдин сергьят хуьзва, вири аскерри вакцинация авунва. Исятда и гьерекат кьиле физва. Гьелбетда, вакцинадин кьадар бес кьадарда гьеле авач, абур акъуд хъийизва, туькӀуьр хъийизва, адан ери артухарун патал алимар, пешекарар алахънава. Амма исятда кичӀе хьун, тахьун, гьелбетда, и гафари ам ийизва, таъсир авун мумкин я. КичӀе хьана кӀандач, авуна кӀанда, адакай хийирдилай гъейри са шейни авай туш, зарар авай туш. Эгер хьайитӀани, месела, аллергия аваз хьайитӀа, гьамишанда геждалуз физвай азарар, яни хронический азарар аваз хьайитӀа, духтурри лугьузва, низ герек ятӀа, низ авун лазим ятӀа, низ авун лазим туштӀа. Яни пешекарри гъиле жуван сагъламвал тазва, гьабурухъ яб гузва, гьабуру лагьайвал чна авун лазим я. Вучиз лагьайтӀа, абуруз ахтармишна гьакӀ арадал атанвай туш вакцина, виринра, вири ихьтин лазим тир серенжемар кьабулна, вичин къайда тирвал авуна гьялнавай месэла я. Гьаниз килигна кичӀе хьун лазим туш, за и мумкинвиликай менфят къачуна лугьуз кӀанзава чи агьалийриз, духтуррихъ галаз алакъа хвена, вакцинация авуна кӀанда, юлдашар. Идакай хийир ава, куьне куь сагъламвал хуьда, куьне куь мукьва-кьилийрин, багърийрин сагъламвал хуьда, куьне мумкинвал гуда и тӀугъвал акъвазарда. Маса къайдаяр, маса рекьер, маса такьатар авач и тӀугъвал акъвазарунин. ГьакӀни вакцинация авун герек я. Чаз инал къвезва арзаяр, лугьузва, хуьрерин тешкилатри, чи спортсменри, тренерри, муаллимри, духтурри вакцинация ийизва лагьана, и гъилевай гьафтеда гатӀунда гьа кӀвалахни чи районда. Заз мадни и мумкинвиликай менфят къачуна чухсагъул лугьуз кӀанзава духтурриз, абур кӀвалахзава и жигьетдай, первичное звеноди, чкайрал алайбур. Вакцинация авун патал кьилдин пункт тешкилнава, гъанвай препаратни вичин дуьз гьалара хуьзвайди я, чун килигнавай чкайризни. Вакцинация авун патал эвелда анализар вахкана кӀанда ивидин, квани квачни антитела. Идахъ галаз сад хьиз квез мумкинвал жезва иви вич ахтармишун, сагъламвал ахтармишун, идакайни квез хийир ава. Гьа и анализар вахкуз жеда хуьрера, первичное звенода, яни ФАП-ра, фельдшерско-акушерский пунктара, гьахьтин мумкинвилерни духтурри ганва. Вири лазим тир ихьтин рапар, гьа шейэр и гьерекат кьилиз акъудун патал чкадал ала, хуьрера ава, больницада ава. Ахпа анализар вахкана квез кьвед-пуд йикъалай хкведа жаваб, тӀугъвалдиз аксираб ягъун низ лазим туш, важиблу туш. Гьаниз килигна, эгер гьахьтин абур аваз хьайитӀа, вичи хушуналди ийизвай кӀвалах я. Чун гьазур я квез улакьар къалурдайвал, куь гъана хтахдайвал, вакцина ийизвай чка сад я, центральная районная больница. Гьа жигьетдайни чун гьазур я квез куьмек гун. Санлай къачурла, ина ихьтин гьалар арадал атанва районда. Районда 20 касди янава яраб, гьа жергедай я чнани яда администрациядин пуд работникди. Чун администрациядин са шумуд кас галаз фейила, гзафбуруз раб ядай ихтияр ганвач, вучиз лагьайтӀа абур начагъ хьанва. Начагъ хьайибурун бедендик кумазва антителар, абуруз ихтияр авач. А начагъ тахьайбур чун хьанва, авайвал лагьайтӀа чунни начагъ хьайиди я, аквадай гьаларай чи начагъвал гатун, я тахьайтӀа зулун эвел кьилерин начагъвал хьана, чак ахьтин антителар чи бедендик, чи ивидик кумачир. ГьакӀни чаз духтурри лагьана, вакцинадин раб ягъун къалурнава чаз. Чна гьабуру чи вилик эцигнавай истемишун кьилиз акъудна. Зун фенва, Абуталиб Бабаевич, Гьуьсейн Рабидинович, амай юлдашар чун фейи, гьа жергедай яз куьнни гьанава, квез къадагъа авунва раб ягъун. Чухсагъул, чан сагърай.